Sikla chalairok drugs tei kubuni phekjaknai manwi bai kwrwngwi tongmano thwngmungni bisingtwi yakak riwi toninani naharmung bai srang salo Nograi Para near Mechuria Gram Panchayat o Anti Drugs Awareness tei Knockout Cricket Tournament songchajakha. O salni thwngmungno twi Dholai Zonal Chairman Premlal Molsom saka, thwngmungo kwplai kechen tongnaino aro kwplai kechen wngmano kha twiyawi thwngnani bagwibo kobokha. Khelani je niyom mafik norok thwngnani wngthun, tei kechen do tongnai, har jit do tongnai, phiya jara chennai norokbo tungphlai yawi ba walai bulai ayang phaising uansuk yawi, jate kaham khaiwi chini o khelano naithogwi tlangwi manani bagwi norok thanani kok kwcharmung tongnai. Tei bishesh babe ang belai kheno hamjago mahai khelarokno hwnkhe, tamni bagwi tabuk chini sara Tripura o no, bishesh babe chini youth rok, 18 hoite 35 bochor jara chini youth rok belai no oino oino drugs ba arak ba ganja, bibhinno nisa jinis bai borok belai kheno kobolwi thangbaijak. Aboni bagwi jodi chwng mahai khela, cricket wngthung, volleyball wngthung, football wngthung, khela bai jodi chini youth rokno control o tonwi mankha hwnkhe, mane borokni o hamya je drugs wngthung ba ganja wngthung ba arak wngthung, o nisa digi aswk involve wngnani sujuk manglak. Aboni bagwi mahai thwngmung rok belai kheno chini youth rokni bagwi kaham, tei chini health ni bagwi bo kaham. Aboni bagwi ang abono ani koimung tongnai, mahai cricket tournament ba bibhinno item twiwi, volleyball, football aborok chini youth rokno, borokno besto khai tonwi mankha hwnkhe chini thinang o youth rok, chini bobisot, chini future, chini backbone kaisa youth rok, abo borokni life bo safety wngnai hinwi ang asa khlaio. Aboni bagwi belai kheno tongthogo tini, maikhe norok kaisa tournament chengmani bagwi, tei thwngthanibo norok kaham khaiwi protocol no maintain khaiwi kaham khai thwnglainani wngthung, aswkno norok thani kok koimung narwgwi ani. Ambasani Sekhoni kokthum, Bureau Report, Khumpui.